Таатта улууһун Чөркөөҕөр квартальнай хочуолунай 2015 сыллаахха тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Күн бүгүн хочуолунай сүүстэн тахса чааһынай дьиэни, икки социальнай эбийиэги итиинэн хааччыйар. Эбийиэк үлэҕэ киириэҕиттэн үлэһиттэр үгүс уустуктары көрсөллөр. Ол курдук, ангарнай тутуу ис бүрүһүөнэ барыта түһэн, итиэннэ муостатыгар тэлгэммит полистирола умайан, үлэ условията быстар мөлтөх. Түөрт оһоххо биир эрэ чоҕо киллэрэ транспортердаах, алдьаннаҕына үлэһиттэр чоҕу тэлиэгинэн таһан оттоллор. Бу хочуолунайга эһиил өссө үс эбийиэк холбоноро былааннанар, ол курдук Ойуунскай аатынан элбэх өҥөнү оҥорор киин, Манчаары оонньууларын көрсө тутуллар модульнай спорт саалата итиэннэ 10 квартиралаах уопсай дьиэ. Соторутааҕыта правительство бастакы холбуйааччы Дмитрий Юрьевич Садовников кэлэ сылдьыбыта. Онтон бэйэтин манна министерство үлэһиттэрин, ГУП үлэһиттэрин дьэ сылдьар этэ. Уонна оттон кэлэр сылга бу объегы саҥаттан көрөҥҥүт ити баар сыбаайаларыгар олоҕуран саҥа объегы тутан таһаарыҥ диэн нэһилиэнньэ үрдээҕин хас правительство отчуотун аайы туруорсабыт. Онуттан улахан хамсааһын суох диэххэ. Онон бу Дмитрий Юрьевич кэлэн барыытынан үлэ былааннаахтык баран эһиил ремоннанар диэнтэн олохтоохтор баҕа санаалаахпыт.